Sanamkela Avalanche of Grace, igama lami ndiyuthenjiwe emolweni. Sisakhuthazana ngokuthandazana namhlanje. Sikwincwadi kaLuka we-18 ivesi yokuqala. Siza kuva uYesu esifundisa, esomeleza naye into yoba masisoloko sithandaza. Uthi masizingise, sibe persistent emthandazweni. Sizimisele, sizixelele into yoba sizusuka, impendulo singekho. Uthi sinyamezele nje, sisoloko sithandaza njalo, imini nobusuku, sisoloko sikhala, sisoloko simdumisa, sisoloko simbulela. Uthi konke oko kufuneka thina sisoloko sisondele kuye. John 15 verse 4. Uthi nje hlalani kum, ndizawuhlala kuni. Uthi isebe ngeke libe neziqhamo lingahlalanga kumdiliya. uYesu ngumdiliya wenyaniso, nguye ufuneka sisoloko sihleli kuye. Iimpendulo zemithandazo yethu, iimpendulo zabantwana bethu, zonke zivela kuYesu Kristu. Sikhuthazeke namhlanje. Usebenzisa umzekeliso womgwebi wayengenabulungisa, the parable. Uthi lo mgwebi wayengoyiki mntu, engoyiki Thixo, engenamsebenzi nabantu, esenza izinto ngendlela yakhe nangexesha lakhe, engenzi into ukunceda abantu. Kanti uzawudibana nomhlolokazi, umhlolokazi kaThixo ebhujelwe yindoda yakhe, waya kumgwebi enemfanelo zakhe azifunayo. Uhlolokazi wazixelela nje uba andizusuka apha kule ofisi yale loya ndingafumananga iimpendulo zam. Wayethi lo mgwebi xa afike unkosikazi kaThixo, umhlolokazi kaThixo uhleli phaa, wenze i-sit-in phaa. Ungasuki, ungagungquki, esithi ndilungiselele iingxaki zam. Wathi andizusuka iingxaki zam zingalunganga kulo mntu. Uyabona into yoba wayengoyiki mntu, wayengoyiki nomntu obhujelweyo. Kodwa ngenye imini wazithetha nesiqu sakhe, wathi apha noba sendingamhloniphi uThixo, ndingamkhathalelanga nje lo mntu, nalo mhlolokazi ndingamkhathalelanga, kodwa lona kufuneka ndimphendulile. Kungenxa yoba wambona uba akasuki, akanalanga angangeni ngalo. Nathi masibe njalo, singasuki kuYesu Kristu, sisoloko sihleli kuye. uYesu ke unombuzo kum nawe namhlanje kuvesi 6. Kuvesi 6 uthi, kuvesi 7, ke yena uThixo akayi kuba nobulungisa na kubanyolwa bakhe? Uyasibuza, buza mna na. Uba uYesu lona akazusilungiselela na kwiingxaki zethu? Sithini impendulo? Mna ndithi uzasilungiselela. Masisoloko sihleli kuye, soloko sibambelele kumqukumbelo wengubo yakhe. Uba uyagula uzawufumana uphila. Uba uphelelwe ngamandla uzawafumana amandla, ungasuki kuye. Ivesi 8 uthi ndithi kuni uya kubalungisa, abakhulule kamsinya. Uthi ngesipidi uzawusilungiselela.
Yena ke nguye owaziyo. Iimpendulo zakho zikuYesu Kristu. Nobuhleli kangakanani na kuye uyazi uza kuphendula. Uza kupha nezinto ongakhange uzicele. Ngenxa yantoni? Ngoba uye wanyamezela. Kodwa unombuzo kakhona oyokuba kodwa ke akufika unyana womntu wolufumana na ke ukholo ehlabathini. Uzukuzifundela uLuke 18 athetha nawe ukho umva apha emzimbeni wakho into yokuba kufuneka ndikholwe kulo mntu. Le mibuzo lena izosinika ukholo ngakumbi eyokuba yena xa efika na yena uzosilungiselela, yena uyalungisa. He is a prayer answering God. He is not a man, he does not lie. Akafani namna. He is the same. Malachi 3:6. He changes not. Ayithethileyo uzawuyenza, yomelela namhlanje. Into nayo kuvesi yesibhozo uthi uzalufumana na ukholo unyana womntu xa ebuya. Wolufumana na ke ukholo ehlabathini. Vuseleleka ube nokholo ungasuki kuYesu Kristu. Ungagungqumi, be persistent. Wasifumana amandla namhlanje kumhlolokazi owayezingisa. What a lesson. Nkosi kakhulu. Stay blessed.